Pa ingphat dopik jo adim ta. Sis mano ni nahekpo. Rot nai lo budak ke. Ha? Ingphat ke. Ba ingphat ke-ong he jo. Theklong lo bo. Ke-ong ling lang le. So, hello family. Good evening. Good morning. Good afternoon. Kadokave aphan tame di adap keme kardom lapen non netum konatsi vanglo ma pulo tangte thang adim ta jo. Adim chinine henru nang arot lasi nanglang an bom dei. Nangpaklang ponpo nangtum aphan. Arnivang apirthe ason li jo. Non abang ke. Pirthe prekpik ah. Jo. Hai hem pen nangchu nangchingthok sedet mane. Dak na nangchu nangchesap bi rong. Non netum hedi dak ho konat arong ane si he henru nang arot jo. Mane halahai jo ta rot thailo man. Non abang ke netum jo inglong, ekdom inglong apirthe ansi henru nangrot nangronglo. Avedetlo. Kachorot ibom adim si. Al jo apirthe lapu helo. Nadi. Cherot loklo jo. Langno ba ingphat dopik jo adim ta. Sis mano ni nahekpo. Rot nai lo budak ke. Ha? Ingphat ke. Ba ingphat ke-ong he jo. Theklong lo bo. Che, che, che. Halaso ano kevan tha. Thumpong, thumpong nang pusar la. Janglen la nang bon ta. Yang na. Ram ole ko. Apa ok chosi adi joike cho. An pi lapen hedi, an kiripi he, kosto pik lahelo, ador ta surelo. Non ke 350 lo. Ilin he. Kerang keng jo ke, ave ma? Ha? Chinine. Kali chelang tha mo ve, na long pant si na chi thu. Ha? Ingphat he. Chis ko. Ingram pik le adim si. Ong o nangkoklo. Sok me-o di. Dak he jo, sok mepik an lahai jo he. Lapu abang bap chodet jo anta. Jo, bap saidelo lahai ke. Non ma ladak pen dampo pulo jo ingphat dopik an tho jo ho. Hala nangchoi long ta he janglen len detlo. Ho lake ho ingphat he. Ketang nak lo hapu. Hala nangnung hina. Jo, jo. Pung paklang pu. Oi. Jo, lake ma. Ho tina en he. Hala nangkeng jo ne tha, chelang tha. Doma ave ma. Sala. Phat do. Ding o ti. Ding o ta ingphat ongpi lahai jo athem ne sok dokok mati. Ru rot long ke la-an avelang jo, cherso avelang, kompik le. Ha? Ahen ru ve dui do hoi ti lahai jo he. Sita. Lahai jo abang jo di. Ahen ru he, akiding ta do do o ma. Ingram pik. Sono mo ero di. Hem asor hau dance do jo. Neke la-an avelo jo. Rot rot tang alo he. Ta. La-an longdun lo. Non adim along stock amup lo klori ho dei, ekta ta ui. Ela. Ekta klo do. Klori nati ho. Kera de duk pen ingpha de ong pen. Uma da. Buah, cycle josi gari son ke bag he. Ingphat ke thihek ke ongling lang le arong sam ingphat ta. Arphek pen sap nangpo. Jarling lang manang thalang dang dun tha ho. Mo. Arong pen pon dia si ekdom pathidam lot nangpo la ha. Hala ko nangtum me ok par hidampo. Ha? Aparai ma? Bo. Ai, baigan. Ula hem sore rot bang lo pulo tangte hau pujo. Anke neke rot bang ke lapu jo. Henru do, do hoi lang jo. Okay, don atum non abang hedi rot tang-e jat tang-e lo jo anke henru la-an avelo jo. Ke-ong la hedi arnisi angbong si hedi pidetji la. Arni kaprek hedi nangdunde la. La-an henru ta. Anke non hedi along kaprek ako ne rot damthulang pu jalo anke arni ta kom e, kom hoi le seta damlang pu ning chesik bang koson pu ne anta nanglang-an bom de ho. Nangthan mon pu. Dak ateng te. Ingphat ke-ong. Ba, pulo di. Ne phone nai lo bon anta. So, don atum non abang hedi, kedam pulo jo thap-e jat-e lo jo. Anke non hedi, along kaprek ke damlang pu lasi mo damning ma damne ma aber comment box along nangpidet tha de ho. Lapen komat ma apinan atum si henru rot dunver ma comment box along nangpi-ik tha de nanglitum ta. Halo. Ta. Don atum non abang hedi nangleng-e jat-e lo jo. Lapen ke-up thulo jo dak he. Hora an along he. Ke-up dunlo. Lahelo jo henru ke. Kangnek pu ya he henru rot dam ta. Okay, don atum jo. Sai jokje ta lo di, damthu nangkok ko jo. Non apor bang lo pulo tangte 3, 4 bak ke dopo bon ko lo ho. Ne gari along apor do ti ho. Jo, apor ke 2:48 lo jo. Jangthu, jangthu ta one stick that. Non mo a location bang hedi last apor nangthanpo de lasi kecheng pen kejut an hedi nanglangdun thor atum lo pulo tangte nangchinidunpo di. Ma kali ma. Amang bon te non ne. Non bang along kaprek a location along lo. Amo bang cher cher ve henru ta non bang keding along. Ya lo daim koson along ne long ai ne long am de ne ho. Nanglang-an bom de ho. So, don atum non bang hedi jo. Henru ke rot lok lo de nangleng-e jat-e lo jo. Lapen labang e konat adim lo ma pulo tangte. Nangpaklangpo. Lang-ik ko na adim ma la. Henru dopik dak lo pulo tangte lapen. Okay, finally non bang hedi rot tang chilo jo. Okay, non bang e apeng he, kapapengpo pulo la henru he. Duk do jo. Henru rot ta ingnek ang nang nang lo. Bang henru ke rot ta aning oi mati tumi ning arong pon o ya. Lapen labang hedi aling an si do jo ekdom lo ke rasta lo. Jo, itum bang dak si do. Pura henru dopik lang hon ta he. Henru thulok ke iksiun ela. Henru side te lo halahai ta. Mo next time vangpo. No, laso video along ma than thilo de. Thanlo pulote, avelo kachini atum vanglappo mati. Than thilo don atum. Oi, laso henru e, itum non lake rot an he. Ko-an adin lo la, nangdunpo? Irui bak ya imbo. Irui he, ba, irui rot jokplot pu di pete. Irui dam do, kopai lo. Irui rot jokplot pu, akaprek akam klem longpo. Yo, arleng pik an, keponing de he. Duk do lapu. Scooty wala atum nangkangnek tekang eh. Ha bike along an le bidam-i lima. Ha? To, choklo to. Ne vanpo de da, la ne. Hardik de ma? Hardik o. La hardik nai lo le. Location abang hala helo de lapen pini a-vlogs abang ke la-an avelo, kejutlo de ho, mo next vlogs along chetong thu pame nang lapen subscribe re tum nang pu tangte subscribe dano de ho. Kardom, anjo keme kadokave ta.